zamordowany od polskich nacjonalistów we Bytomiu. Polskie lagry koncentracyjne. Czemu nie napisali? No bo się boją. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam was, Rostomili. Na zicher zastanawiacie się, czemu joje w Marklowicach. Przeca dużych już był pora tygodni temu. Należek zapomniał o jednej rzeczy. Tutaj narodził się Teofil Kubka 22 sierpnia 1885 roku. I dzisiaj mamy fajnistą przyleżytość, bo jak ja to nagrywam, to mamy 20 listopada, a 20 listopada 1920 roku Teofil Kubka został zamordowany od polskich nacjonalistów we Bytomiu. Czemu? No bo nie chciał Śląska we Polsce. Był się o nieprzeleżyty Śląsk. Istnieje hipoteza, no nie potwierdzono, że zlecenie zabójstwa wydał sam Wojciech Korfanty. On się do tego nie przyznał. No ale wiadomo, kto go zamordował, jakie to były persony. Zamordowali go, zaszczelili we własnym mieszkaniu. Na oczach jego baby, która była we ciąży, i na oczach jego 5 bajtów. Zbrodnia polskich nacjonalistów na śląskim Heldzie, któremu dzisiaj odnowimy zoca. Tam niektórzy we Bytomiu już zapolali Kierskie, jak i ze fanami byli. O tam był łońskiego roku. Ja wierci się wspominać o takich heldach i także ekstra tutaj przyjechał, co by wam o kupce powiedzieć i kupce oddać zoca na placu jego narodzin. Nie wiem, gdzie nauka się narodził, w jakiej chałupie, bo no ta chałupa już nie istnieje, bo to 1885 rok. No ale wiemy, że tutaj w Marklowicach Ślązok i nasz held. Jadmy nali, bo dzisiaj nie o Marklowicach tajnik będzie. Dzisiaj będziemy gadać o gminie Gorzyce. Toż jadymy. Gorzyce to gmina w Krysie Wodzisławskim, w Czaśni Wyrybnickim, w której kwateruje kole 21 000 mieszkańców. Do gminy przynależą wsie Gorzyce, Gorzyczki, Czyżowice, Turza, Rogów, Bełsznica, Uchylsko, Łosiny, Olza, Odra, Bluszczów, Friedrich, Kolonio i Kamień. Większość z tych miejscowości powstała w XIII i XIV stuleciu. W Abszkimungu ze 20 marca 1921 roku większość pomieszkańców gminy Gorzyce wylowało za Polską. W samej wsi Gorzyce 71,5% personów wylowało za Polską. Gmina leży kole 65 km od Katowic. Jademy bez Turza. Śląsko-Turza, ja to tak mianowałem, no Turza. No i moglibyśmy tu się zatrzymać, coś ich nagrać, bo tu jest sanktuarium, no ale zaś niektórzy by go dali, że zamocka kościołów i tak dalej, a te moderne sanktuarium po II wojnie, z tego co wiem, co żech czytał, budowane, no to nie będziemy się zatrzymywać, jadymy dalej, niektórzy powiedzą, a że mógł się zatrzymać, no to się tłumacza, czemu że się nie zatrzymał, bo jeszcze inne kościoły będą. Mnie interesują stare kościoły, nie interesuje mnie, że jest tam jakieś sanktuarium i tak dalej, bo to nie ma rajza religijno i no bardziej rajza też historyczno, prawda? No i tutaj chyba właśnie sanktuarium Matki Boskiej Fatimskiej, tam kierują, no ale kuknijcie się, jak wygląda Turza, hajmy jadymy, a jadymy do Gorzyc. Są w Gorzycach już, a za mną pałac ze XVIII stulecia. Pałac grofów Darko. Dzisiaj to jak jakiś lazaret, coś ich takiego. No, mamy tu też park, tak jak to było przy rozmaitych pałacach. W Gorzycach mamy stary Kirchhof, już niewiele grabów tutaj mamy.
jakieś porach powojennych, jakieś tu mamy 2, 3, po niemiecku mamy pozostałości czego mauzoleum. Grabów już tu nie widać, no ale spoczywają tu znamienite persony z familii Arco. I chciałbym powiedzieć o takiej personie, jednej słynnej na cały świat, o Georgu Wilhelmie Aleksandrze grafie von Arco, który tutaj w Gorzycach się narodził w 1869 roku. Umrzył w Berlinie w 1940 roku. Czym on zasłynął? Był on słynnym wynalazcą z dziedziny radiotelegrafię i radiofonię. Zusammen z Meissnerem skonstruował superheterodyna. Tak, to muszę się tu posiłkować tym. To był taka sorta nadajnika radiowego. I co jeszcze zmajstrował zusammen z Meissnerem? Technologią industrialnego wytwarzania lamp próżniowych. Był fest słynny, skonstruował przesyłanie bezprzewodowe dźwięku. Bez to też mamy radio i tak dalej. Fest zasłużony. Nawet w trakcie I wojny światowej Kaiser Wilhelm II pozwolił mu studiować. Potem właśnie skorzystał z tych studiów i w 1923 roku rozpoczął nadawanie pierwszego programu radiowego w Niemczech, a czy z Kuliniego. Dzięki niemu to się też stało. Ten zasłużony człowiek, kiedy się tutaj narodził, widzieli żeście pałac tej familii von Arco, no i czemu się o takich personach nie godo na Śląsku? Wiecie czemu? Odpowiedzcie się sami. Za mną kościół z 1869 roku pod wezwaniem dość ciekawym Anioła Stróża, mało takich. Wcześniej na tym placu już stały drzewiane kościoły, 2 drzewiane kościoły były, to jest pierwszy murowany kościół w Gorzycach. Przy kościele w Gorzycach mamy ciekawe tabule. Polegli podczas II wojny światowej wojoki z rozmaitych dorfów w gminie Gorzyce, jak Gorzyce, Gorzyczki, kolonio Fryderyk, Friedrich Uchylsko, Kraskowiec, a tutaj mamy poległych cywilów w trakcie II wojny, a nie skorzej po II wojnie, tu mamy coś ciekawego, po wojnie w lagrach w Jaworznie i Świętochowicach. Wszyscy wiemy, jakie to były lagry. Polskie lagry koncentracyjne. Czemu nie napisali? No bo się boją i takie, no wiemy, Świętochowicę, Zgoda i Jaworzno, lagry pod z kierunkiem Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego Ludowej Polski Komunistycznej. I w lagrach koncentracyjnych. I na łosy się rozchodziło II wojna, albo też po II wojnie. Teraz oddam zoca, tu widać, że poddawają zoca, mocka tych kercków je, symna glazyjki, tutaj położa i zapula kercka, co by oddać zoca tym wszystkim naszym przodkom. Pierunie kluczem by chciał zapolać, no ale skupmy się, bo to richtig. Teraz mamy Denkmal tu na tym Kirchhofie przy kościele, tam te tabule, tak dalej, to wszystko mamy tutaj.
ofiarą hitlerowskiego faszyzmu, no, nazizmu, tak genau powinno być, którzy zostali pomordowani w latach 1942-45 w lagrze tutaj w Gorzycach. Lager roboty Arbeitslager. Tak, co by nie go dali, że go domino o złych Polokach, no bo Niemcy też były złe i no, że Niemcy przerobiły tę historię. Oni się przyznali i to wszystko je przerobione. Polokom czasem, no to jest ten problem, że ta historia, takich złych rzeczy, które były w historii Polski, nie ma przerobiono. Ja, każdy land ma czarne karty na swojej historii. I no ja taką tendencję, że o polskiej historii się godo albo dobrze, albo wcale. To jest cesta, która zakludzi Polaków donikąd. Wodową Terowski z oca ofiarą hitlerowców. Sumy w Gorzyczkach, a tutaj mamy familoki ze kolonii Friedrich, kolonio Fryderyk, tak to się mianuje, kolonio ze Gruby, o której zaraz jeszcze porozprawiamy. Kolonio, wiele tu mamy, raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7 familoków w takim wyższym standardzie dla urzędników tej gruby. Dzisiaj widzimy raz, dwa, trzy odremontowane, fajniście to richtig wygląda, richtig raduje oczy, no a tamte jeszcze do remontu. Fajniście richtig tu je, tako richtig wieś, no i te familoki. Jeszcze co, sportplac taki mały i no, dwie budy, jakieś ławki. Fajnie, richtig mi się tutaj podoba. To nie ma tak, że te jak terowskie chałupy się buduje wszystko tak na jeden styl, a tu każda chałupa jest inna. No nie widzimy te podobne, ale tam już widzimy jakieś są, tak mi się zdo ja, no, że to są jednak insze, jakieś szczegóły małe są na zicher insze. Ja, Gorzyczki, co jeszcze jak miał powiedzieć, bo bym nie zapomniał. Pozdrowią tutaj Bananowo. Bananowo to jest no, baba od banana, on to też banana. Pozdrowią Nikola, pozdrowią Cię do Torzech, do dorfu, z którego pochodzisz. Przyjeżdżaj tutaj, nawiedzaj, bo richtig możecie się czym poasić. Tym możecie się poasić. Sumy w kolonii Friedrich. Powstała ona w 1911 roku. W 1913 zaczęto budować tutaj gruba Friedrichschacht. W 1916 napoczęto tu fedrowanie, głównie na potrzeby I wojny światowej. W 1919 Poleku wygaszano tutaj te fedrowanie i w 1923 zawarto gruba. 10 lat gruba miała, fedrowała jeszcze mniej, ze 6-7 lat, prawda? Ktoś powie czemu? No bo czemu ją zawarto? Kryzys ekonomiczny, dyslokacje złóż, nie wiedziano wcześniej, że te złoża były tak oddalone w rozmaitych placach. No i co jeszcze? Metan, mocka tego metanu. Jednakoż kolonią została, dzisiaj to jest tajla Gorzyczek i rozrosła się. No, poraset personów tutaj już mieszkało potem w 1935 roku, kiedy to już do Rzeczpospolitej Polskiej należało w ramach autonomicznego województwa śląskiego i tutaj mamy fajniste familoki, tutaj kuknijcie, nieodnowione, no ale
też richtig fajniste. To się ciągnie aż na koniec pod las do Wille Dyrektora, którego dzisiaj jest szkołą. No, podoba mi się tutaj jeszcze, no wiadomo, musimy wspomnieć o tych zabudowaniach gruzkich, które zostały, które tam widzimy. Teraz są to prywatne place. Fajniście tu jest, tak? Wiejsko, no i postindustrialnie, no i tych Śląsk. Sumy w Olzie, a za mną kościół Najświętszej Maryi Panny Królowej Pokoju. Olza w 2009 roku została, miała drugi plac w konkursie na najpiękniejszą wieś województwa śląskiego. Najpiękniejszą wieś województwa śląskiego, 2009 rok. Drugi plac. Taki namiot srogi dostała, a potem został wykorzystany na jakichś festynach. Co jeszcze się werci tutaj wspomnieć o Olzie. W 1921 roku podczas wojny polsko-niemieckiej, inaczej mianowanej Śląską Wojną Domową, albo III Powstaniem Polskim na Śląsku, albo polską ekstraoperacją militarną na Górnym Śląsku, albo tak jak to jest w historii polskiej znane III Powstaniu Śląskim, co nie ma prawidłowym mianem. W buchach niemieckich tego nie znajdziemy, bo to nie było powstanie śląskie i no propolskie, polskie. One nie było, tam nie bili się ci, którzy chcieli majstrować Freistaat Oberschlesien, przeżyty Górny Śląsk i no dokuplować Śląsk do Polski. Toż nie śląskie i no na Górnym Śląsku, na tym placu. Jan, ale o co się rozchodzi? Tu była jedna z bitew w 1921 roku. Właśnie tutaj w Olzie. Kaj też poginęły ludzie. Modesynki też. A ja muszę wam dzisiaj powiedzieć, że kameruje mnie kamerzysta po raz pierwszy, inkszy, nowy, nie ma ze mną mojej baby. Dzisiaj Kerego serdecznie pozdrowiam i Keremu dziękuję za ta robota, Kero robi i zusammen dzisiaj ze mną poznało Śląsk. Przy kościele w Olzie mamy dynkman zaginionych podczas II wojny światowej. No ja, musimy pamiętać, że niektórzy nie wrócili do swoich chałupów, albo w 1945 roku zostali wywiezieni do Sowietów na Sybir i tam umrzyli, no i już też nie wrócili. Właśnie nasze ojcowie, przodkowie, Ślązoki. Mocka i ich tam zostało. Albo kajś na frontach i nie wiadomo, kajś spoczywają w nieznanym grabie i już nikt ich nie zobaczył. Smutne to wszystko. Nie majstrujmy wojen. Sumy dali w Olzie, a za mną kaplica Świętej Familii z 1801 roku. Czemu my tu są? Bo ta kaplica została zniszczona bez powodzie. No i przód, pierwsza powódź to była jeszcze za czasów niemieckich. W 1880 roku tu mamy kaj sięgał poziom rzeki Wasserhohe. 1880 august, sierpień. A na wierchu mamy 8 lipnia 1997 rok, kiedy te place nawiedziła srogo powódź i tutaj sięgał poziom wody. Bez tego kaplica została fest zniszczono, no i odbudowano, kryto gątem. Toż widzicie, jak wysoko ta woda sięgała. Wtedy też była powódź tysiąclecią. Co jeszcze tutaj mamy? Krzyż pokutny, stawiany na placach zbrodnie we średnich stuleciach, tak to było pierwotnie. On był najprawdopodobniej kaś na polach uprawnych, kaj znajduje się ujście rzeki Olzy do Odry. Potem przy prywatnej posesji, no i we 2019 roku przeniesiony tutaj. No, takich krzyżów
we powiecie wodzisławskim. Trochę mamy już żech pokazował przy gminie Rydultowy. Jest to świadectwo dawnych średniostoletnich czasów. Ja? Dobre, teraz jadymy nad rzeka Olza. Wieś Olza. Czemu Olza? No bo rzeka Olza. No, zaczęło padać taki śnieg z deszczem chyba, albo śnieg, kierunie, mamy zima fest. Olza. Olza, kiero tukej łączy się ze Odrą. Dwie śląskie rzeki. Odra, ja, kiero płynie bez Cołki Śląsk, no i Olza, kiero je rzeką graniczną. No z kuli wylonią tych rzek była ta srogopowódź, ja? O której my go dali. Tam je wał, my się bez wału przebijali, kiedy zbudowano właśnie po 97 roku, by już nie było takiej powodzie. Co z tą Olzą? Ta rzeka potajlowała Śląsk. 28 lipca 1920 roku komisjo aliancko potajlowała Śląsk Cieszyński. No tutaj nie mamy Śląska Cieszyńskiego, no ale ona, ta rzeka Olza, idzie tam aż dali. I co? 56% Śląska Cieszyńskiego przypadło Czechosłowacji, a 44% II Rzeczpospolitej Polskiej w ramach autonomicznego województwa śląskiego. Granica wyznaczyli na Olzie. Wcześniej była taka idea, co by się odbył tutaj absztymung też na Śląsku Cieszyńskim, czyli na byłym austriackim Śląsku, no ale jak badania pokazywały, polsko strona miała przegrać ten plebiscyt, to poprosili Francuzów, co by odstąpili od tej idei, tego plebiscytu, absztymungu, no i co potajlowano idiotycznie Śląsk. Potajlowano tak jak właśnie no, Cieszyn na dwa, na wschodni, zachodni, polski i czeski. No i mamy tak do Teroski. Czemu Czesi nie chcieli się zgodzić, żeby Cołki oddać Cieszyn Polsce? No bo tam najważniejsza linia bańsko przełaziła, no i nie byłoby połączenia z resztą landu czechosłowackiego. Bez to tam właśnie ten Banchow został po czeskiej zajcie i tam nowe miasto reskirowane od Józefa Kożdżonia, wielkiego śląskiego helda, potem się rozwijało. Ja, Olza potajlowała Śląsk i ten potajlunek trwa do dzisiaj. Choć dzisiaj już nie mamy granic, tam po drugiej zajcie Czesko Republika, no ale dali Śląsk i my możemy przełazić bez to. Kiedyś były granice. Dzisiaj od 2004 roku, od 1 maja Unią Europejską, Schengen i nie mamy de facto granic. Śląsk zaś jest pokupowany, to o czym że godą 2 tygodnie temu przy gminie Godów. Ptoki śpiewają, ja zimowa aura, no i te rzeki. Rzeka graniczno, no ale do nas to nie ma granica. Granica dwóch landów, które teraz są, no ale kiedyś nie było. A jak będzie kiedyś? Tego nie wiemy, co nam przyniesie życie. Jako będzie historia, jak za poraset lot tutaj ten plac będzie wyglądał. We Łolzie znajduje się też ośrodek rekreacyjno-wypoczynkowy. No teraz kiedy mamy zima, no to nic tutaj nie ma, ale mamy domki letniskowe. Możemy tutaj namiot postawić, kemping i dychać. Ja? Plaże, no bez lato tu dyskoteki są organizowane. Myślę, że to jest fajnista rzecz. Kiedyś ośrodek 1 maja. Czemu? No bo należał do gruby 1 maja, o której że godą przy mszanie. Ja. Dzisiaj to takie wymarłe, no ale bez to, że mamy zima. A tak, co w mianie organizatorów, proszę was tutaj na lato. A to już wnet za
pora miesięcy. Dotarliśmy do Odry, taką miejscowość, no bo przy rzece Łodrze. Tutaj mamy neobarokowo kaplica ze XIX stulecia. Kaj oznaczone są też poziomy powodzie. Tu mamy Wasserhoche 1880, chyba tak jak tam w Olzie. No i tutaj powódź 9 lipnia 1997 roku. Dotąd był poziom, no to tam bardziej było zalane w Olzie. Tu też mamy te wały wszędzie jak my jechali. No i co to w ogóle jest? Kaplica świętego Jona Nepomucena. Tutaj mamy jego Denkmal, taką, no figura, ja? Figura. Co jeszcze warto się wspomnieć o Łodrze, w latach 1903-2001 była tutaj żwirownia, co w ogóle tak genau nie godą, że na tym placu, no ale ogólnie we Łodrze. Co tutaj mamy? Sportplac, wszystko, no niestety je cima, wiele je pół piątej, a już je cima, niestety. Tak to wygląda, mamy listopad, za niedługo mamy grudzień, no i tak to wygląda to nagrywanie w zimowe pory. Mam nadzieję, że coś ich widać, trochę że ich rozjaśnił i dali będziemy jeszcze dokończać gibko dzisiejszego rajza, jeszcze 2 place. Sumy we miejscowości Kamień. Kamień nad Odrą. Rzekniecie, co to jest? Kajowo zakludził. Przeza no woda. No ja, bo miejscowości już nie ma. Przestała istnieć w 1999 roku. Po leku była wysiedlano i tutaj na dnie tych wód jeszcze są chałupy niemieckie. Za czasów niemieckich, które były budowane. Czemu? Nie istnieje. Bo zaczęto budować polder Buków, który miał ochronić wszystkie miejscowości leżące nad Odrą. Racibórz, Łopole i Inkrze. Bez to już taka miejscowość nie istnieje. Jest to wysiedlono miejscowość. Tak jak że godą w 1999 roku ostatni mieszkańcy się stąd wynieśli. Za 2 tygodnie będę we Niedobczycach i tam też będę godał o podobnej historii, bardziej jeszcze współczesnej. Ja już cima, nie będziemy tu łazić i no o tym, że chciał wam powiedzieć. Dotarliśmy na sam koniec do miejscowości Rogów. Tutaj stoi kościół. Pierwsza parafia i kościół we XIV stuleciu. 2 drewniane kościoły do XIX stulecia. W XIX stuleciu pierwszy, koniec XIX stulecia pierwszy murowany kościół, który po II wojnie światowej jest we Gruzach. 1945-1948 odbudowany i mamy taki, który jest do dzisiaj kościół pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa. Ja tutaj kończymy rajza. Dzisiaj nie godał, że nie pozór tu na płot, trochę druga strona. Dzisiaj nie godał, że wam mockał o kościołach tak dalej, bo niektórych to nudzi. Jak widzicie, już je cima, kończymy po takiej porze, mono trochę za nieskoro my zaczęli, no ale tak to też je i niedziela i tak poświęcą swój wolny czas na to, co by wam coś posprawiać o Hajmacie. Za 2 tygodnie widzimy się w gminie Lubomia. Ja, jeszcze 2 gminy w powiecie wodzisławskim. Lubomia i Wrocław, czyli Wodzisław. To już dziękuję wam za dzisiaj i bawcie się.